Wow, lihat teman-teman, ada Power Rangers dan juga ada mobil bulldozer teman-teman. Widih, mantap. Wah, ada keranjang teman-teman. Widih, mantap. Jadi kita kumpulkan saja mainannya teman-teman dalam keranjang. Widih, mantap Power Rangersnya. Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali mainannya. Ada pesawat terbang, ada mobil polisi, truk sampah. Oke teman-teman, kita kumpulkan, kita bawa pulang teman-teman ya. Dan di sini sudah ada keranjangnya teman-teman. Widih, mantul, keren-keren teman-teman mobilnya. Oke, kita mulai dari yang ini. Wih, ada mobil polisi teman-teman, mobil polisi. Wadidaw. Dan ini ada bulldozer kecil teman-teman, warna kuning, mantap. Dan ini ada Power Rangers teman-teman, Power Rangers warna merah. Widih, mantap. Wadidaw. Dan ini ada truk tangki teman-teman. Widih, mantap. Wow, ada mobil polisi lagi teman-teman. Widih, keren ya teman-teman ya. Wahaha, ada lagi teman-teman mobil polisinya teman-teman. Sudah ada 3 teman-teman ya. Kita kumpulkan saja teman-teman. Wow, ada pesawat terbang teman-teman, merek Garuda Indonesia teman-teman. Widih, mantul. Wow, dan ini ada kereta api teman-teman, kereta api cepat teman-teman. Widih, keren. Kita simpan teman-teman. Wadidaw, masih banyak teman-teman mainannya. Widih, dan ini mobil forklift teman-teman. Wow, ini mobil giling teman-teman, mobil giling jalan. Widih, keren. Wah, ada mobil PMI teman-teman, atau mobil palang merah Indonesia teman-teman. Widih, mantul. Wow, ada Power Rangers lagi teman-teman. Ini warna hijau. Wis, mantap. Wow, ada mobil pengangkat kayu teman-teman. Widih, mantap. Dan ini ada mobil bulldozer teman-teman, warna merah. Wadidaw, ini besar sekali teman-teman. Ada mobil truk pembawa mobil teman-teman. Widih, mantap. Dalamnya ada mobil juga teman-teman, warna biru. Widih, keren. Wow, dan ini yang terakhir. Ini mobil double cabin teman-teman, warna merah. Widih, mantap. Yes, sudah banyak teman-teman. Kita sudah banyak mengumpulkannya teman-teman. Bagi teman-teman yang sudah menonton, jangan lupa like dan subscribe teman-teman ya, supaya channel kita terus berkembang. Oke, sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.